Играми стхаяр, вахар, и чаз аквазвайди, шукур хьуй Аллагьу Тааладиз, и иер чкаяр, иник чи ватан я. Иник чи хуьрер, чи кӀвалер, шукур хьуй Аллагьу Тааладиз, чаз ихьтин иер ватан гана. Лезгийриз ихьтин мисал ава: шуькьуьнтдиз вич акъатай къаб гьисаба амукьдач. Яни лагьай чӀал я хьи, инсандиз вич акъатай чка, вичин хуьр, вичин ватан са гьиниз ятӀа акъатайла рикӀелай алатда лагьана. Ам дуьз туш. Чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Меккадай Мединадиз куьч хьайи вахтунда ихьтин дуьа авуна: Я Аллагь, я Рабби, чи рикӀиз гьикӀ гзаф Мекка кӀан ятӀа, гьакӀ чи рикӀиз Мединани кӀанар ая. ГьакӀ хьайила, играми стхаяр, вахар, чун гьиниз феназ хьайитӀани, чна гьина кӀвалахиз хьайитӀани, гьина аваз хьайитӀани, чи рикӀелай чна чи ватан алудна кӀандач. Чун алахъна кӀанда чи и ватандани жуваз са кӀвал-югъ ийиз. Инани хуьр жуван, жуван ватан хъсан патахъ дегишариз алахъна кӀанда. Гьинихъ акъатайтӀани чна чи рикӀелай ватан алудна кӀандач, вучиз лагьайтӀа чаз дин исламди гьадаз эвер гузва. ГьикӀ Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз Мекка гзаф кӀанзаватӀа, гьикӀ Мединада рикӀиз гзаф хуш тиртӀа, чи рикӀизни чун, чи ватан гзаф хуш хьана кӀанда. Аллагь куьмек хьурай, Аллагьу Таалади чи ватан, чи халкь, чи мусурман стхаяр вири саламат авурай. Амин, я Аллагь.